Jadi dison ma hita saluhutna. Dison hita. Jadi songon i ma di hamuna laenami, ibotonami, tongon di apala tingki on, i ma di na marlas ni roha hita. Di las ni rohamuna i dohot hami marlas ni roha tongon di apala di tingki on. Dison nunga rinding hami di angka ompungmu, bapatuam nang angka laem, angka baom dohot angka paribanmu. Di las ni rohanami i, i ma marhite naung ojak hamu tutu na manjalo pasupasu pardongan saripeon sian Amanta na martua Debata. Pintapintanami ma tu Amanta na Debata tu angka tingki na naeng ro, asa dilehon ma tutu di hamuna i ma situbuan ni anak, situbuan ni boru tu angka tingki na naeng ro. Emma tutu. Dison pe hupasahat hami ulos sian las ni rohanami i. Tangi ma tutu Tuhanta na martua Debata tu angka tingki na naeng ro, asa dilehon ma tutu di hamu angka las ni roha dohot angka pengabahan marhite pasupasu ni Tuhanta na martua Debata. Asa saursauronnami ma songon pandok ni angka na matua simonangmonang. Asa binsar ma inna mata ni ari sian habinsaran, poltak bulan sian hasundutan. Asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata, situbuan ni anak na malo martahi ma hamuna dohot boru sipulun jambul. Emma tutu. Simonangmonang ma, adong dope na manambai? Nga, dohot on muse. Ito, adong do ison i ma sian punguan Purba Pargodung. Ison ma ompungmu ma annon pasahathon i. Mauliate ma. Di hamuna na malonami, di las ni rohanta di apala di tingki on, baen ma amang marolopolop tondingki. Ya. Jadi songon i ma. Ingot hamu ma hata i, adong tarsurat didok di Psalmen 23 ayat 1, Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hahurangan ahu. Baen damang sitio-tio i do hasahatan i, sasahat na uli na denggan naung pasahat hami marhitehon ulos. Gabe, gabe ma, gabe. Satu, dua, tolu. Horas, horas, horas. Mauliate ma nang di Debata, di partingkian na lehet on, dilehon di hita tingki na uli, tingki na denggan on. Tarlumobi ma di amparanami na ro sian huta Sidingkalang, di na mangalean tingki tu hami, di hita na marhahamaranggi na nidapothonmu di huta kenegrian Limbong on, mauliate ma di hamu. Jadi, parjolo sahali di hamu, santabi di hamu raja i, Raja Sinabutar. Ate ompung. On hata ni Purba do na nihatahonnami on. Jadi na nidoknami disi, manang na songon dia pe parjongjongnami na adong di kenegrian Limbong on. Ala kebetulan songon i ma roha posisi ni ulaon, adong na disan, adong na dison. Jadi molo tung songon on pe toroknami, las ma rohamu. Tarlumobi di amparangku, ampara sahali, ala ni tulangta Sinabutar. Hulahulangku ala ni Sinabutar, alai gabe gellengku ma ala ni ibotongkon. Na hudok disi lae. Hita satu kelas waktu zaman dulu. Jadi nunga huboto roham. Na hudok disi, bereng ma hami nang parjolo marrumah tangga on. Itulah sebagai pedoman di ho lae, masa si Polan mampu membina rumah tangga sekian lama. Jadi ndang pola ganjang dohononnami. Nunga paham disi ho. Hami ndang itari-ari hami laut, alai molo ho Samudra Pasifik pe ra nunga didalani ho. Jadi pengalaman itu sudah sangat banyak. I ma sidohononnami tu lae nai, tarlumobi ho ito. On ma hami pomparan ni ompungta Toga Simamora na adong di Limbong on. Ahu ma pinompar ni Purba, on ma Manalu, on ma Simamora. I ma hami na adong di Limbong on. Na hudok disi ito. Sebelum berangkat hamu tu tano parserahan i, dalani hamu jabunami. I ma pesannami ito da, asa tarida bahwa hami bapamu na adong di kenegrian Limbong on. Jadi na hudok disi. Di ho ito. Ingot ma hata ni pastor i. Hata i na mandok, ia si Maria dipeop do hata i, jala dipahusor-husor do di bagasan rohana. Tiop ito. Jadilah kau ito sebagai ibu, jangan menjadi ibu-ibu. Da ito da? I ma sidohononnami. Jadi songon i ma di hamu borunami, atik dia adong sidohononmu dope di hamu angka na marpariban, di on tingki di hamu. Sada ma hata, mauliate ma, tu boha di hita. Tapinta ma, mauliate ma. Jadi nang songon i ma di hamu amang pandenami. Hata ni natua-tua do na mandokkon, molo jongjong inna hula-hula, tontu pasahathon pasu-pasu tu angka pargellengonna. Anang manortor ma hami, amang pandenami, baen damang ma jo na hombar tusi. Unang marsipaolo-olo hami jolo. Ea. Denggan on dohonon nami ka. Tarsongon manuk ni Lanjuthon hamu tulang, lanjuthon hamu. Jadi songon i ma, tarlumobi ma di hamu keluarga besar Raja Sinabutar, tarlumobi ma di penganten. Holan parhitean do ulos na nilean nami. Molo silean pasupasu Amanta Debata do. Jadi pos roha nami, berangkat hamu sian kenegerian Limbong on, barita na bagak ma begeon nami. Asa songon ni sidok ni situatua ma dohonon nami. Nipali na tagading, hau anak ma antong anggo palupaluna. Anak ma antong di hamu baju, alai boru ma molo sinomor dua. Sahat ma solu, sahat tu bortean ni Tigaras. Nunga sahat hamu tarpasupasu marhitehon Amanta Malim, Amanta Debata ma na manggohi pasupasu. Emma tutu. Baen ma amang, songon hata ni situatua na mandokkon, tinaon na mual tio, binaen hu panuhatan. Baen damang ma hasahatan, laos sampeon ma tu sitio. Baen amang. Horas, horas. Molo di hamuna bona ni hasuhuton. Parjolo mandok mauliate hita tu Tuhanta pardenggan basa i, ala asi dohot holong ni rohana na mangalean hahipason di hita. Di hamuna penganten manang boru niba, bona niba, mansai las roha. Ro do hami dongan sahuta ni ibotomuna, laemuna, i ma Bapak Sisil. Di na manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas joro ni Tuhan i. Mauliate ma tutu, sai disahaphon Tuhan ma tu hamu tutu pasupasuna i. Anggiat ma tutu sogot haduan gabe hamu. Di hamuna penganten, ingkon pangidoan nami, ingkon sada ma hamu, unang dua songon dayung tuak. Unang marhata ningku, marhata ninna, ingkon marhata ni sada ma hamu tu angka ari na mangihut. Jadi songon i do nang sidohonon nami tu hamuna. Songon i ma nang hata sidohonon nami, songon dohononku ma songon hata ni umpasa, balintang ma inna pagabe, tumandangkon sitadoan, arimuna ma gabe asal ma marsiparuan. Emma tutu. Tubuan laklak ma inna tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu tu boru, donganmuna ma i saur matua. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat solu ni Tigaras. Nunga sahat ulaonta di bagasan sadari on, sahat ma hamu gabe jala horas-horas. Emma tutu. Per-HKBP 2. Mauliate ma di luluan na torap dohot di ulaon na marlas ni roha. Di hamuna songon ho Bapak Tober. Santabi na maraleale hita. Las maraleale do hami muse tu berenami. I ma si Loren. Ate ito, ala ni Bapak si Tober. Jadi ndang holan sebenarna di Hutaraja. Dohot do di Gang Koren. Di dohot parpajakan da, ito da. Ro do hami nuaeng na nigokkon ni angkangmon. I ma hami alealena sian pajak. Ala ni las rohanami. Holan on sidohononnami tu hamuna. Ingot hamu ma pasupasu na dijalomuna i. Songon hata ni si Josua na mandokkon. Dongan sajabu i do na gabe pangalapan pasupasu. Alai ingot ma i. Molo hami ndang pola ganjang mandok hata. Hata ni natuatua na mandokkon. Asa sititip ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik manang tipis pe ulos na pinasahatnami. Aleale ni hahamon. Tarlumobi ma bapam tinggal di jabu ni angkangmu. Ala ni las rohanami ito, anggiat ma Tuhanta na mamasumasu dongan parsaripeonmuna. Ditambai ma di hamuna antong silas ni roha, tarlumobi ma di angka hulahulam. Dilean ma di hamuna situbu ni anak, situbu ni boru, tu angka na mangihut on. Emma tutu. Asa dohononnami ma songon hata ni natuatua. Simonangmonang. Pinantikhon hujur ma inna di tonga ni tapian. Tu dia hamu mangalangka ito, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. On pe hata on ditambai angka dongan, molo tung adong dope na manambai. Boi amang, sada hata ma hamu. Antong molo songon i, amang parmusik nami, hami sian dongan sahuta, tarlumobi ma aleale ni Bapak Sitober dohot Omak Sitober. Asa baen jo Kasihnya Seperti Sungai. Gabe, gabe ma, gabe. Habis on, molo tung adong dope asa marboaboa, anggo ndang asa sahat ma tu tulang nami. Tu tulang nami Lumban Gaol dohot angka hulahula nami, tulang nami Debata Raja dohot ompung nami Sioping. Ompung nami Debata Raja, ompung nami Debata Raja, dua. Sian dainang dohot sian damang. Alai di jolo ma tulang nami Lumban Gaol. Jadi di hita Lumban Gaol na mardongan tubu. Dison pe hita anak ni dainang. Di hita Lumban Gaol na mardongan tubu. Dison pe hita anak ni dainang. Sampai di hita. Lumban Gaol. Baen di hamu. Di hita marga Lumban Gaol. Tulang nami Simamora. Dison pe hita. Apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di bagasan sadari on. Molo hubereng do na cogotan, on do ni ari, hape uda las ni roha do inang i dohot di ho hela. Saonnari tiur ari on, tiur hita saluhutna. Di ho parjolo dohononku helangku. Hela, tangkas ditanda ho do borungkon. Molo borungkon hela, na hansit do sian na gelleng. Olo inang, olo. Na hansit do diae on sian na gelleng. Alani hela, on jolma pejuang do on. Jala jolma na benget do on. Jala jolma na sari do on. Jolma na komitmen do on. Dohononku tu ho helangku, gabe ma ho rap borungkon, anju ma borungkon. Boha ma asa gabe keluarga na berbahagia ho hela. Ho ma haroa rongkap ni borungkon. Baen na pala hudokkon songon i helangku, kawin ma ho inang Loren. Mak tua, aku komit, ingkon jolo, ingkon jolo lengkap. Mambuka do anggingkon. I do perjuangan ni angka hela tu anggina i. Tu anggina si Roma i. Alani helangku, rongkap na gabe ma ho, rongkap na horas. Ima tutu. Anggiat ma tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan gabe rumah tangga na berbahagia ho dohot borungkon. Nunga be hela hutanda ho. Dung ro ho tu tonga ni bagasnami na di Timbaru i. Saya nilai memang kamu orang baik, tapi anggiat ma tu joloan ni ari on da helangku haholongi borungkon. Olo, Inang, olo. Hansit do ho ningkon, bahagia do baenonmu di jolom. Bahagia bukan karena uang. Hanya pesanku tu ho helangku, dos roham. Marsiajuan hamu, sada rohamu, di sada ni roha i do ro pasupasu da hela. Ima tutu. Ima dohononku tu ho helangku. Di ho boru Loret, boru Hasian. Nga saut pe na sinangkap ni rohami, Inang. Nunga singkop be anggimi. I do perjuanganmu na saleleng on. Jadi las ma rohangku, saonnari nga las ma rohangku. Nunga be marhasohotan ho dapot sirongkap ni tondi ho, nga saut be na sinangkapmu dapot na niluluanmu. Ima tutu. Berbahagia ma ho di rumah tanggam. Marsiajuan ma hamuna. Di ho hela nga itanda ho borungkon dohot keluarga da hela. Ingkon bahagia baenonmu dengan rasa bersatu, saroha, saoloan, sapingkiran. Gabe keluarga sitiruon ma ho di keluarga ni marga keluarganta, lumobi di keluarga ni Sinabutar. Ima tutu. Sidohononku Loren, nga dapot ma sininta ni roham, dapot na niluluanmu, jumpang na jinalahanmu. Donganmu saur matua ma helangkon, sahat tu na marnini marnono. Ima tutu. Molo tung songon i pe parjongjongnami dison dohot angka ibotom, manang tung dia pe annon dipasahat tu ho, las ma roham da Inang da. Ima sidohononku. Jadi songon na manambai angka hata na uli dohot hata na denggan. Parjolo sahali mauliate di Tuhanta na basa. Siala asi dohot denggan ni basana di ari na uli, di ari na denggan on. Tubu rongkap na uli di hamuna, di naung mangalap pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta na basa i marhite naposo. Molo hubereng nian hela na ro ho na di Tambaru i tu tonga ni bagasta. Mauliate ma i Tuhan. Hubereng sian pardompahan i, sai saut ma tutu angka sangkap na uli, sangkap na denggan. Ima tutu. Boti do rohangku. Pos rohangku. Jadi di bagasan ni pos ni rohanami, unang paila hami angka orang tuamu. Dos rohamu. Asa toho songon nidok ni na matua, balintang pagabe ninna na tinabotak puang. Arimu ma antong gabe, ai ingkon dos do rohamu marsipaolaan. Ima tutu. Asa toho muse songon dok na matua. Horbo inna di guluan, hoda laho tu jampalan. Anggiat ma tutu dapot di hamu na niluluan, jumpang ma antong na jinalahan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu Tigaras, sian i sahat tu Palipi. Gabe ma tutu rumah tanggamu horas-horas, tiur-tiur ma dohot nipi. Ima tutu. Mauliate, boti ma. Pinasahat ma tu hamuna hulahula. Mauliate ma tutu di Tuhan, suang songon i nang di Amanta Debata. Memang terharu do au, bere Lauren. Hutanda do hamu sude pinompar ni ibotongku na i Lundu, nomma na i Lundu. Boasa hudokkon songon i? Alana leleng do hami berkecimpung di pajak. Ito da ate, bere. Hormat do pahompungkon, suang songon i nang pahompungku boruboru. Dialani, ala las ni rohangku, ro au mangadopi pesta on. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata. Di tangiangnami hulahulamu marga Lumban Gaol, sisada tangiang hami, bere hasian. Molo sian partuturan on nian, Sidabutar, na hualap boru Simanjuntak, na manubuhon simatuangku boru Silalahi. Molo sahali marhulahula do au, bere. Alai ala pada di tingki on, berengku ma hamu. Alani pas songon na hudokkon sinangkaning, basa ma tutu Amanta Debata di hami horong ni hulahulamu, sisada tangiang ma hami di hulahulamuna marga Lumban Gaol. Suang songon i di hamuna hahadoli Lumban Gaol. Na toho do hamu na ingot di poda. Hita do umbotosa tarombonta i. Alai sahat do na sisada bere hita di hulahulanta on. Molo tung ho pe amang bapa raja hahadoli mangkatahon, sidok las ni roha do hami. Alani aha hudokkon songon i, nangkaning nunga hutaringothon, huboto do sejarah ni ibotongku na i Lundu, ala paboa na dipajak hami. Alani marlas ni roha hami dipajak ni di ibotongkon. Bangga hian ahu. Berusaha do di pangarantoan pahompungku si Lauren on. Ditamba ni tangiangnami, basa ma tu Tuhan. Dapotan parjampalan na lomak ma ho da pahompu da. Olo, Ompung. Jadi tung songon i pe ala mamereng waktu, ba tangiangnami ma ditangihon Tuhan i da bere da. Sada rohamuna. Molo na mangolu on sada ni roha do. I do kunci ni rumah tangga. Da pahompu da. Olo, Ompung. Santabi. Jadi i ma jo sidohononku. Jadi hata on hupasahat ma tu abang niba. Pak, mauliate ma. Jadi marlas ni roha hita di bagasan tingki on. Di ho berengku na burju Loren, hutanda do ho. Jala jolma na burju do ho. Songon i ma burjum di tingki haposoonmu, boan ma i tu tongatonga ni marga Sinabutar. Mudah-mudahan ma, Ompung. Na burju ho martulang, torop hian do hami tulangmu. Jadi molo berengkon, molo marsahit ahu tor berengkon do hutelepon, aha do ubat ni on bere. Tanpa tu dokter do ahu, nion tulang inna. Na burju berengkon. Da bere, pesanku tu ho, ingot edam dohot ibotom, si Lundu on. Si Lundu on do batangan di keluargamu. Si Lundu on do itom on na manarihon hamu. Menek dope ho nga ditinggalhon ibotongku ho. Olo, amang. Hurang sehat, da bere. Olo, tulang. Ingot i, nion ibotom dohot edam. Unang lupa. Songon i tu berengku Sinabutar. Holan hubereng na sogot bere pardompakanmu, ba jolma na burju berengkon. I do tulang, i do. Pos rohamu tulang. Tu rohangku. Jadi burju ma ho tu marga Purba. Suang songon i tu hami saluhutna marga Lumban Gaol. Olo tulang. Olo tulang. Tarlumobi pesanku tu ho, tu laem na dua dohot inang baom na dua. So tung lupa ho, songon hata ni parumaenmi do nangkaning, ndang tu aha arta, komunikasi do na penting. Olo tulang. Komunikasi na denggan ma hamu tu joloan ni on da bere, da berengku na burju hasian. Olo tulang hasian. Bereng jo ni tulangmon i. Ala ni burjum do i, asa ro hami. Jadi songon hata ni pasupasu ma pasahatonku tu hamuna. Bintang ma inna riris, ombun sorop jolona Purbatua. Situbuhon anak riris ma berengku, anak torop, donganta ma inang nang sarumatua. Emma tutu. Sahat solu na tinogu tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, saur jala sahat tu panggabean. Emma tutu. Balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan. Arimu ma antong bere gabe, jala tangkas ma hamu tu joloan ni ari on masipaolooloan. Emma tutu. Atau kata tambahan, tambahi abang. Jadi mauliate. Mauliate parjolo tadok tu Amanta Debata pardenggan basa, na tongtong mangkaholongi hita, dilehon sada tingki, i ma di bagasan sadari on, boi hita marlas ni roha, marhitehon i ma na manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Amanta Debata, marhite pastorta di bagas joro na i. Ahu singkat dohononku tu berengku si goarna ke? Loren. Mungkin molo tulang ra jarang do hita komunikasi, bere. Sesuai do situasi tempat. Alai nang pe songon i. Molo benget do ho ito, sesuai dohot sejarah na pinatorang ni angka keluargam, sabar ho berengku. Jolma na olo mangido secara ketabahan, sesuai dohot haporseaon, mungkin Tuhan tidak tidur, akan melihat. Dan Tuhan itu tidak menyengsarakan orang yang tabah, yang taat kepada Tuhan kita. Amin. Jadi molo di pangarantoan pe ho bere, mangalului ngolu-ngolu, ya udah, perjuangkanlah hidup itu, jangan lupa sama keluarga. I ma jo hatangku tu ho bere. Songon i nang tu berengku baoa. Bere, molo angka hami tulangmu, bahat do di pangarantoan. Nangkin nunga tangkas dipatorang simatuam, i ma ibotongku, bahwa sejarah ni angka berengkon sebenarnya sangat-sangat, molo diceritahon ataupun diungkap, mungkin ndang cukup setengah jam meneteskan air mata. Alana molo huingot itongku na hinan, burju. Dalam arti selalu dia peduli sama ibotonya manang na hula-hulana ningku ma. Jadi bere, au hudok tu ho sebagai pesan. Olo tulang. Nunga tangkas diboto ho, sesuai dohot keterangan na pinasahat ni angka itongku dohot angka keluarga tentang riwayat hidup ni berengkon sian orang tua. Aku mohon, janganlah sampai kepada kami nanti cerita yang istilahnya menyepelekan. Karena kita manusia ini sama-sama punya tanggung jawab. Jadi molo tung adong pe berengku na hurang pas di pikiranmu dohot di roham pangalaho ni berengkon, ya, marilah bicara bersama, cari jalan keluar yang baik, jangan sempat memalukan. Alana molo hamu, hubege ceritana, sudah punya pengalaman. Artina di pangarantoan do cari hidup na saleleng on. Jadi sapala naung pinungka parrumatanggaon i secara holong, ya, marilah kita manfaatkan. Unang gabe tapangke holong 1 tahun, 2 tahun, jangan. Jadi hargai ma pesan ni hami angka tulangmu. Tangkas diboto ho sejarah ni berengkon nangkin sangat-sangat berjuang. Ibarat perang, dia tidak takut mati. Demi hidup juga dengan hidup keluarga. Jadi ma huhamauliatehon do bere i, molo diparngoluhon ho i di bagasan pikiran dohot roham, saran, masukan, poda na sian hami tulangmu dohot simatuam. I ma jo hatangku tu berengku da. Molo ada waktu nanti ataupun kapan-kapan, sehat-sehatlah, ayah. Tulangmu tinggalnya di Batang Toru, Tapsel. Molo adong waktu bere, bah, silakan jumpai atau datang ke rumah tulang, ya. Nah, jadi songon hata ni na matua ma dohononku, simonang-monang ma, asa sesuai dohot waktu, asa peak ma ninna ujur di jolo ni tapian. Di ulaonta sadari on na marlas ni roha, lumobi hita bere, sama-sama di pangarantoan di tano parserahan i. Tung aha pe taula di pangarantoan i, sai tongtong ma dipasu-pasu Tuhan, asa dapot parsaulian. Emma tutu. Oke, monang-monang, hupasahat molo tong. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna. Ilala rohangku nian bere, nga sude be hata pasu-pasu dipasahat angka tulangmu tu hamuna. Jadi molo sian au, holan hata ni na matua i na manombo pasahatonku. Dangka ni arirang ma tubu di tonga ni onan. Dagingmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. Asa tubuan lata ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak, sai tibu ma hamu tubuan anak, jala tibu tubuan boru, jala donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Sahat-sahat ni solu ma sahat di bontean, sahat tu Tigaras. Sahat ma hamu mangolu, jala sahat ma hamu tu panggabean jala horas-horas. Emma tutu. Jadi, hata on pasahat hami ma tu tulang nami Simamora. Jadi mauliate ma tulang, andorang sahat tu ate tulang ate. Parhitean ni tamiang nami bere hasian. I ma di ruhut-ruhut paradatan na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu i. Dison hupatupa hami ulos na ganjang. Ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Ulos na hapal ma on, asa tung anggiat hapal jaloonmuna pasu-pasu sian Tuhan i. Ulos sitorop rambu ma on, asa tu toropna ma pinomparmuna tu joloan ni ari on. Emma tutu. Ala ni i andorang so pasahat hami, parjolo dohonon nami songon silup-silupan ni na matua. Asa tubuan lata ma tubu singkoru, herbang marbunga-bunga, pininta ni ulaonta di bagasan sadari on. Tibu ma hamu tubuan anak tubuan boru, jala donganta sahat tu na saur matua. Sahali manjalo gondang pe andok hami, hupasahat hami ma tu tulang nami raja i Simamora. Di pahompu nami, tarlumobi di hami Simamora Debata Raja, las roha nami, tamba pangkat nami di ulaon on. Gabe tarida hami bona tulang. Mauliate ma di Tuhan. Anggiat ma tu joloan on, rap marningot ma hita i. Unang pola di ulaon on hita. Ai tangkas do huboto anggo gora-gora ni Lumban Galdo tu hami. Mauliate ma di Tuhan, hualashon hami ma i, hujalo hami ma i. Di hamu na dua pengantin. Tamba ni hata ni tulangmu Lumban Gaol. Na parjolo, naung diundunghon muna i di bagasan joro ni Tuhan i, na so jadi sirang, ia so sinirang ni hamatean, i ma peop hamu na parjolo. Apapun permasalahan, pasahat tu Tuhan, unang tu jolma pasahat. Hamu na dua do mangalualu tu Tuhan. Selesai perkara. Molo tu jolma olo do i mambola-bola. Na paduahon. Didok hata ni na matua, Sibigo Ambaroba, rara andorana, huning huling-hulingna. Na uli do na roa rupana molo bagak pangalahona. Alai justru sebalikna. Saboha pe bagak ni pangalaho ni jolma, molo roa, saboha pe bagak ni rupa ni jolma, molo roa pangalahona, tong do na roa i. Rupa ganteng sama cantik. Naeng ma nian sarupa di rupa dohot di pangalaho. Na paduahon, didok hata ni na matua, nunga hutanda pidong siuli rupa, naeng ma hutanda pidong Toba. Nunga hutanda ho di rupa, alai naeng hutanda ma ho di roha. Boha panandaku di roha, holip do i di bagasan ateate. Yang artina, dia marsoal hamu sogot, so tung sahat-sahat tu na tua-tua. Tarlumobi di laengku Sinabutar. Ndang na marsulu arian ho di pahompu nami on. Olo, tulang. So tung sogot di adong angka permasalahan na songon on dohot na songon on do. I ma pangidoan nami. Nga dipatorang simatuam nangkin songon dia kisah hidup i. Lebih tangkasna boi marsungkun hamu dohot angka tulangmu Lumban Gaol on. Ala on do na tangkas na botosa manang na songon dia pangurupion ni ibebere nami on. Ate. Alai pos roha nami, angka siolo ajar do hamu, tarlumobi di laengku Sinabutar on ngaen. Ala nga ganjang be pardalananmu, nga godang pengalaman hidup. Pos roha nami, hutitip ma pahompu nami on tu ho, jaga, ramoti, molo boi unang hansit i, tarlumobi fisikna. Pos roha nami, tulang. Jadi songon i ma di haroro nami, dison ma hami tulang ni ompungmu, tulang ni omakmu, di hula-hula ni ibotom, Bapa Sesil. Dohot saluhutna ma hami na margoar Debata Raja. Huboan hami hite-hite ni tamiang nami, i ma ulos ni badanmuna. Anggo ulos ni tondi tamiang nami tu Tuhan i. Na manangkiangkon, na mamintahon, na parjolo ma i di hata Batakta i, didok hata ni na matua na mandokkon, tarlumobi di hamu na mamungka rumah tangga na baru, asa dohononku ma songon umpasamuna i marga Silalahi, asa tao Silalahi, bolak ma i ndang habangan lali, sataon ho mansari, 10 taon ma hamu mangan. Emma tutu. Na paduahon, dohononku ma songon hata ni na matua di naung mamungka rumah tangga na baru. Asa tubu ma ruma i, asa jongjong ma ruma ijuk, mandompakkon ruma gorga, gok di arina, gok di bulanna, gok di taonna. Tubuan anak na bisuk ma hamu, dohot boru na pantas marroha, jala donganmuna ma i, sahat tu. Emma tutu. Na saur matua, jolo sai asa ulupon hamu amangboru tong. Asa aek ni arian nangkin ma i lambok paridian. Manang tu dia ho mangalangka, sai tusi ma dapotan di angka parsaulian. Gabe jala horas, hupasahat hami tu marga Lumban Gaol. Tu hela nami Pak Geral, jo boru nami. Molo hami angka simatuam gok do na marhaha maranggi. Alai molo berupa utusan pe hami mewakili las ma roham ate, ai dao jonok do tempat tinggal ni angka simatuam. Songon i ma jo, pabotohon haroro nami tu Pak Geral dohot Mak Geral. Jadi molo hami ndang gok be sidohonon nami angka pasupasu, gok nangkin be angka damang. Molo hami sidohonon nami, holan dua nama hata ni umpasa i. Pinantik hujur ma i hu topi ni tapian, manang hu dia pe hamu mangalangka, mangalugahon rumah tanggamuna, tai susi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Balintang pagabe tumandangkon sitadoan, arimuna dua ma gabe, molo tongtong hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Songon i ma sahat ni hata sian hami, simatua ni Pak Geral. Mauliate ma. Rombongan. Mauliate. Da tulang. Manatap do da tulang di hami. Molo di pudi pe hami tonggo manaili da tulang. Sipangidoan nami tu angka da tulang saluhutna nang simatua nami. Molo pe holan manjalo hami angka da tulang di siluamuna i, maminta parhorasan ma i, mangkirap sian na dao manjou sian na jonok, tamba ni angka pasupasu di hami angka gellengmuna on. Anggiat tu angka ari na mangihut, tamba angka las ni roha. Boi parsangapon nami hamuna angka saluhutna tulang nami, hulahula nami di angka tingkina. Pos ma rohamu angka tulang. Ndang na lupa hami, oloan nami do ajarmuna i tu angka ari na mangihut on. Songon i ma jala na tardok hami tu da tulang nami saluhutna, mauliate ma angka da tulang, nantulang. Gaol dohot tulang nami Simamora, ndang hea huliati hami na mangolu. Jadi molo hami pasahathon ulos langsung do, ndang pola mangaliat. Songon i do molo hami. Jadi alani parjolo ma tohonan. Na jagar di jolo, di jolo, rap di jolo di hita saluhutna. Dung singkop annon hami angka hulahulam, angka borungku, mangihut ma hamu sampudi, las ro ma dohot tulang nami ate, tulang ate. Jadi songon i ma na malo nami. Asa hupasahat hami parhitean ni tamiang nami tu bere nami on. Asa baen ma amang gondangna, molo tung boi siat elekelek dohot pangidoan nami di pardalanan Jesus di tondingku. Endehon ito, endehon. Sanon hita kaluar, sanon, sanon hita kaluar. Olo. Sanon hita kaluar. Haleluya. Puji Tuhan. Sahat ro di ujung ni horas. Muna da inang, da. Sada rohamu na mang. Sai godang be nangkaningan angka pasupasu dijalo hamu. Da. Jadi, nangkin hubege i tu roman si Sesil rap piringmu. Sonari mangisi rap piringmi. Hulean ma tu ho da inang. On ma si ganti ni kadokku da anggi. Olo, jadi unang be sai tagotap be mangkatai ate. Olo, lanjut, olo. Dapothon amang, marolopolop tondingki. Emang na marlojong au Tuhan. Amangboru, molo pe tung songon i, na boi tarpatupa hami parhitean ni tamiangnami di berenami baoa dohot di berenami boru, hata ni na matua ma pasingkophon, asa bagot ma na marhalto, dolok na marrobean, hipas ma berenami na manjalo, saur matua ma hami Lumban Gaol, dohot tulangnami raja i Simamora, saluhutna ma horong ni hulahula di na mangalean. Songon patujolo ni pangampuon i ma nang dohononnami, asa batahi ni parmahan ma peak di atas ni gadugadu. Hata na uli, hata na denggan, tarlumobi tangiang ni hami angka hulahulamuna, ampe ma i di parsambubuanmuna, tu aat nang tu abaramuna, abing nang tu abinganmuna, jala tangkas ma ampuonmuna i martonga ni jabu. Ala nunga singkop angka ulaonta, na malonami. Sada ma hatanta tu tulang ate. Asa tinahu mamboan tio binahen tu panuhatan. Baen damang sitiotio, las padomu tu hasahatan.